PMAY-G ahemso kepatak piponpedet ajok rat kaningri. Jengkha along nok ihu katiki ahormu nampi ingnar kecho kaphangho aphuthak West Karbi Anglong Congress pen kahumri dam. BJP government pen Sabke Saath Sabka Vikas pu athipi enpon pen penang an adim along keduk kelak arat aphan kelangpon pachetangponpo pulo, bonta laso along penang an atum ke keduk kelak atum aphansi avi kachongsi asonsi thekponlong. Lason thakthaksi lakha 16 Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongtara polling under Nahorbari mate Lang-etso labangke Karbi Anglong mate Nagaon district ahoi chikoi not along penang an hemso mate PMAY-G ahemso kepatang piponpedet ajok halabangso arat atum kaningripon thekponlong. Lasonsi Socheng Dhenta local EM akehaipi Sangpi Kache Rongpipi keduk kelak arat atum aphan kanghon kethe parpik pen ajok asontin a-development asai sitame keklempon padopon. Bonta labangso along penang an atum ke bangso along ale kacho-endunji aphan sai keklem atum sitame do. Lasonsi lap halabangso ahavar along penang an akeduk kelak ahemso ke patang piponpesi ke-ong. Lasi lapuson pulote labangso ahavar aphan nongnolo pusi pherangke athengno cheroktok arat atum nangkaningridun alamthe le arju-ik sinang. Socheng Dhenta pen Davidson Kramsa report, North East Pei News. কি নাম বাইদেউ আপোনাৰ? মইনা। মইনা কি লিখে? গড়। গড়। ঘৰখন কাৰ নামত আহিছে? মোৰ মালিকৰ নামত। আপোনাৰ মালিকৰ নামত ন? অ। আৰু ঘৰটো যে কমপ্লিট হোৱা নাই, পইচাকেইটা কাক দিছে আপুনি? এই কি বোলে, ৰংবঙক দিছোঁ, পইচা চবে উঠাই একদম চাফা আদায় কৰিয়ে দিলোঁ। কি ৰংবঙে বনাই দিছে নেকি? অ। পাছত লাষ্টত কিস্তিটো চবকে দি দিছোঁ মই। কিমান দিন হৈছে ঘৰটো? হ'ল আৰু 1 বছৰে হ'ব। 1 বছৰ হ'ব ন? কি ক'ব যে ঘৰটো যে এতিয়ালৈকে কমপ্লিট হোৱা নাই? ঘৰটো হোৱা নাই আৰু পইচাখিনি সিহে লৈ ল'লে। সিহে ল'লে ন? আমিতো একো কৰা নাই, বোলে আমি বনাই দিম বুলি কৈছে। কমপ্লেইন দিয়া নাই নেকি? কমপ্লেইন দিয়া হোৱা নাই নহয়। নহয়, মই কোৱা নাই, ঘৰটো কৈছোঁ, গৈ পেলাই বনাই দিম বুলি কৈছোঁ, কেতিয়া বনাব এইটো নাজানো আৰু। হয় ন? অ। গাঁওখনৰ নাম এখন? এইটো শিলপতা। শিলপতা। অ। ঠিক আছে। নামত আহিছে বুলু গড়। বুলু গড় ন? অ। ঘৰটো কিমান দিন হৈছে? এই হৈছে যোৱা বছৰ মাঘ মাহৰ। যোৱা বছৰ মাঘ মাহৰ? মানে 2 বছৰ হ'ব আৰু? 2 বছৰ হ'ব আৰু সেইটো বছৰ গ'লে। কোনে বনাই দিছে ঘৰটো? সেই বিষ্ণু যে, অ। সিয়ে মিস্ত্ৰী লগাইছিলে। বিষ্ণুৱে মিস্ত্ৰী লগাইছে নেকি? অ, সি মিস্ত্ৰী লগাই পেলাই 90 দিনত বোলে ঘৰটো হ'ব। ক'ত 90 দিনৰ ঘৰটো হৈছে? সেই গৈ পেলাই যে সিহঁতৰ ঘৰত কেইবাদিন গৈ পেলাই কৈছোঁ মই দেই, যে দাদা ঘৰটো হোৱা নাই কিয়? ৰচোন বোলে তাত পইচাকেইটা ফচাল আছে। তাত ফচাল আছে পইচাকেইটা। এনেকা কৰোঁতে কৰোঁতে ঘৰটো হোৱাই নাই। তে ঘৰৰ কথা ক'ব গ'লে কি কয় আপোনাক? ঘৰৰ কথা ক'ব গ'লে যে ৰচোন, ৰচোন। অ। পইচাই পোৱা নাই নহয়, ক'ৰ পৰা বনাই দিম? কিমান পইচা দিছে তেখেতক? পইচা মানে সি মানে মোৰ মানে পাছবুকটো লৈ গৈছে। তাৰপিছত সি কৈছে যে বোলে ঘৰটো বোলে তোমাৰ নামত আহিছে, পাছবুকটো দিয়ক। তাৰপিছত মোক গাড়ী পঠিয়াই দিছে, মইতো গাড়ীত উঠাই লৈ গ'ল। অ। মইতো ওলাৰ ভাই মোলা। লৈ পেলাই গৈ তাত ৰিচিপ্ট এটা লিখি পেলাই দিছে। ৰিচিপ্টটো লিখি পেলাই দিছে, তেতিয়া বেংকত সোমাইছোঁ। বেংকৰ পৰা 20,000 টকা ওলালোঁ নহয়। সি কৈছে, "দে পইচাটো।" হাতৰ পৰা কাঢ়ি লৈ গ'ল। কোনে কাঢ়িছে? এইয়া বিষ্ণুৱে। বিষ্ণুৱে? অ, অ। কাঢ়ি লৈ গ'ল। তাৰপিছত মই কৈছোঁ, "নহয় ককাই, আপুনি ঘৰটো নালাগে নেকি বনাবলৈ, ল'ৰাকেইটা বনাব।" "নহয়, তহঁতে বনালে লোকেশ্যনত পইচা নোসোমাব" বুলি কৈ দিলে। অ, অ। কোনে কৈছে? বিষ্ণুৱে কৈছে? বিষ্ণুৱে কৈছে, "লোকেশ্যনত বোলে পইচা নোসোমাব।" গাঁওখনৰ নাম কি আছিলে এইটো? সেইটো আমাৰ নাহৰবাৰী। নাহৰবাৰী ন? ঠিক আছে। Lakha 7 Kopili MAC constituency kaparlo Jengkha lakha 1 Laxman Chauhan GB arong along gaonbura anok pen chenglok 150 bigha sose nok asai lukson etlo. Badu rat chari asong ta humri damdedet. Labangso ajok haladak kedo arat nok gehu akhithi kalukson arat atum aning kepung rinti lapen Chotro Sing Teron, General Secretary Organization, West Karbi Anglong District Congress Committee, WKADCC ahin pen kahumri dam pen rat atum aphan aning kapathe tekang. Lapen lakha 1 Jengkha arat atum lakha 7 Kopili MAC Pawan Kumar Rai kahumri damdedet ajok hadak kedo arat atum penang an aning kepung chepaklang pon rinti. Lapen West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Chotro Sing Teron, Secretary kahumri dam ahut Chotro Teron, President, Jengkha Town Congress Committee Suresh Chauhan, Secretary Jengkha Town Congress Committee Rudhesiam pen danglok penang an a-town committee kethe keding atum humri damsi kesung kepho arat atum aphan aning pathe tekang. Tangte alanglitum alamthe le arju-ik sinang. Lakshman चौहान, 1 नंबर जेंखा से। हाथी ने जो है कि एक सप्ताह से 1 नंबर जेंखा में तांडव मचा कर रखी थी। जो गन्ना का खेत प्रायः सभी लोगों का बर्बाद हो गया है, कम से कम 150 बीघा के आसपास में। तो हम यही कहना चाहते हैं कि हमारे 7 नंबर कपिली कॉन्स्टिट्यूएंसी का एमएसी सर जो है कि एक बार भी नहीं आए हैं देखने के लिए। वजह क्या है उनका? क्या हम लोगों से जो है कि दुश्मनी है? कम से कम उनको आना चाहिए, हम लोग का देखभाल करना चाहिए। उनको हम लोग जिता कर जो है कि एमएसी बनाए, वो क्यों नहीं आए? कारण क्या है ना, आने का कारण क्या है? हम उनसे यही पूछना चाहते हैं कि वजह क्या है, हम लोगों से क्या दुश्मनी है। और मैं कार्बी आंगलोंग के सीएम श्री डॉक्टर तुलीराम रंगहान जी से मैं कहना चाहता हूँ कि आप कम से कम थोड़ा प्रेशर दीजिए और हम लोग का जितना जो है कि नुकसान हुआ है, मुआवजा जो है कि मिलना चाहिए।